Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaj. Tutamanta yupaychana. Qampaj kayka wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. Sojta kaj junio killamanta. Iskay kaj Pedro p'anqapi hatun yupaynintaj kashan uj y huch'uy yupaynintaj kashan tawa. Chaykuna nejtataj Diosqa nisqanmanta hina may sumaj chanta may hina valorniyoj imakunata qowarqanchej munasqanman hina puriyta yanapanawanchejpaj. Ajinamanta qankuna imaynachus Dios kasqan ajinallataj kankichej. Chanta chay pachapi millay ruwaykunamanta ayqeyta atillankichejtaj. Mayqenkunachus runa millay ruwayta munasqanmanta hamun chaymanta. Noqanchisman Tata Diosqa qowarqanchis sumaj k'acha promesasta valorniyoj noqanchis kananchespaj Dios kasqan ajinallataj kankichej nishawanchis. Qankunas ayqekunkichis runa millay ruwasqankumanta chantapis kay millay jallp'apatamanta qankunas ayqekunkichis. Mayna kawsankichejchu chayman hinaqa astawanpis qankunas kawsakunkichis ujina nishawanchis. Chayraykutaj noqanchis Dios hina kankichej kaypiqa. Notapitaj nishan deseo qankunapaj beneficiosta tukuy maypichus hap'inku atinikuspa Diosman. Kunan kashan oportunidadqa maypichus pakana tiyan kawsayninchejta Cristowan Diospi sap apunchay noqanchis ruwananchis tiyan llank'ananchis tiyan Diospaj maypichus pay qowarqanchis talentos ruwakuna ima ruwakuna pay qowarqanchis chaytaqa chayqa nikushan talentos chaywan servikuna tiyan Diostaqa ruwana tiyan llank'ana tiyan paypaj. Jaqay tiempopiqa Dios hamuqtinqa noqanchis kasunchis pay hina. Chay kashan promesanqa kutimusaj ujtawan niwarqanchis. Chay p'unchayqa chamushanña qayllapiña kashan. Chayta qhawarina tiyan chayrayku noqanchis ayqekuna tiyan chay runa millay ruwasqankumanta. Mana ruwaychu chaykunasta astawan noqanchis uyarikuna tiyan Diosta maypichus kamachishawanchis noqaman atinikuy llank'ay noqapaj parlamuy evangeliota qomuy runasman salvakunankupaj chayta nishawanchis. Kunanqa warakusunchis. Munasqa tatay, qan kashanki jaqay hanaq pachapi, chaymanta nishawanki noqata ruway, parlamuy, maypichus noqa qoyki talentosta chaywan llank'ay noqapaj yachachiwayku tatay. Imaynatachus noqanchis llank'ananchis tiyan kay jallp'apatapi. Bendicionta qoy tukuy waywasniykiman paykuna hap'iqananku tiyan sumaqta kawsayninchejta pakaykuy tatay qanllapi noqayku atinikuyku qanman tukuy sonqowan qanman hamuyku tatay. Perdonawaykutaj tukuy huchaykumanta tatay. Wawasniyki mañakushashunki maypichus onqosqa llakikuywan ñak'ariywan manchikuywan kashanku tatay. Yanapay tukuy paykunasta. Hinamanta kaykunasta mañakuyki Jesucristo sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.